Maikanem Abilin. Tinapalabas rinukatan da amin ni Rina iti pannakairakad na. Iti panagsarita dagiti dua. Impek sa titunggal may sa ti sakit tinagam na. Tinungpan ni Rina ni Ami ngem sana bimmales ni Ami. Impangta ni Rina daytoy apatayen na gaputa isu tilapad iti ayan-ayat daki ni Victor. Ngem kinunamot ni Ami nga awan ti basol na. Iti sabali a bangir. Naglibas darilyera kan Victor iti kuta dagiti rebelde. Ita gagayem. At 20 tuloy tinubela tayo na paulwan. Maikanem Abilin. Rilyera, dito'y aban batay nagnaanta idi. Saan ka ni? Wen Victor. Dito'y ti pagturungan ta. Aglibastan. Victor, dagiti mang surusurot ka data. At dadala tayo ti asidag ta. Makamuditan. Agawam ti magna. Dito'y ti pagturungan ta. Sige, aglibastan. Anya, lagataray ka. Anya ti araramidan nyo. Apay adiyo inabinantayan. Kilata nagpukaw, Pangulo. Ang kasanasan, may dala nakita pa eh. Pinaltugan nyo kumaitan. Saan nga nasiputan tinagturungan ta, Pangulo? Awan ang noyo. Ala, agsubli kayo amin. Katsapulan nyo dagijat mo. Pangulo. Agawan nyo. Lukasapulan na patayin nyo ita. Aramidan nyo. Pangulo. Tara, abataan! Ella, madanagan na katalagaan kini Victor. Apay nga aging gaita, katawan pa'y laang. Ang mga no pinatayan dagiti rebelde. Ma'am Carlota, kaya't ko timapan ijay simbahan. Kuyuganak, tamapan ta ijay simbahan, Ella. Kaya't ko timapan nagkararag ijay. wen ma'am, mapantangarod. Isaganak ti kutya pagluganan ta amapan ijay simbahan. Simon, aging gaita. Awan pa'y laang ni Rina. Awan ka din ti amom nga aramidan. Anya ko matipagdanagam. Kitawan da ka sa mapasamakan ko, ana. Pagawid to na jay. Salbag kakit di. Api-ati mo nga min paggunayan dagiti pulis. Sinapul da nga rod ngam awan mat. Isong aging gaita. Agsapsapul da pa'y lang. Agparparik na kanyak nga matidakas ang mapasamakan ni Rina. Isong agkalma ka lang ka di. Nukas tamlang amagan do dakas ti mapasamakan ka. Basta ti panunutam, agsublimit lang ni Rina. Kat awan dakas ang napasamakan ko na. Pampanunutak nga amangan no nakidnap. No nakidnap? O, di na kuman imawag ka nagiti kidnapper. Iso, siguro. At talag na panan na. Nga magsublin tumot laang. Kasano, hepe? Ada ka din naman yung may papan ka ni Rina. Saan nyo pailangan nasarakan? Saan, Mayor? Kem aging gaita agsapsapol pailangan dagiti kakadwat. Masayat. No kidnapper tinangitalaw ken kuana. Ada ko man awag da kata kayo. Isumate ko nak. Ang mawan mat nga rod. Isuate ko nak ang mga ano dalag na panan na. Kitag sublin tumat lang. Mapali na kasta, Mayor. Lupay kasta. Ituloy milatatag sapol. Masaya at hepe. Ket agyaman ang unay ken ka. Manang, tinumpa na kamat ni Rina. Naimbag ta di mo binalas. Madlaw ang nasakit launay tinakam na ken ka, Manang. Wen, pagnarita. Kasano itan? Palubusan yung nagawid? Saan? Kas itinakunakan. Agyan pa'y laang ditikota. Iso anas kan ang mabantayan anaimbag. Manang? Babaan kan kwa na. Matungpal ti kalikagom ni Mang Ansong.
Wen manang, amok day ta nabanag. Ngam, kasanon no saan nga agtungpal ni Don Simon? Kasanon no dinadanggan ni Mang Ansong? Saan mat nga agsubli ni Rina, kadakwada? Kasano atay tantoan? Sigurado nga da ni Ma'am Rina itiikot dagiti rebelde. Patsak ngayon nala da ni Ma'am Rina. Kastamat ti atap ko, boss. Hanya nga ti aramidin tayon. Masapol na sana maamuan da senyor ti amin. Tadakas tayo lakid di. Amangan no, ipapatay ta tayo pay. Hanya nga ti aramidin tayo, boss. Agtalinay da palimod ti amin. Saan tayo may bagbaga kada senyor? Akadwa tayo ni Ma'am Rina asim mga ati bantay. Uwan. Kasta nga ti aramidin tayo. Nangibaunan ni Mang Ansong iti mangipan iti surat na kanin Mayor Simon. Sino ti imbaon na? Nilito. Sa bagay, nalaing nilito? Amo na salak ni Banti Bagina no bilang tagpaggat. Wenami. Urayan tayo ti pangibdang ni Senyor Simon. Kasanon, no saan nga agtungpan? Ni Rina ti agikaro. Dayjayan ni Ma'am Carlota. Kasarsarita na ni Padre Ismael. Kat napasnak ti panagsarsarita da. Nasingpet day ta apadi. Nagagatpay. Dakkalan tinagbaliwan to'y simbaan sipod addan. Ad-adda adim malos. Kan pimintas ti aglawlaw. Sapay la kuma. Taagbayag day taapadi dito'y San Isidro. Sapay la kuma. Tasaan ama itulad kadagiti nagbalin apadi idi dito'y. Napapatay da. Sapay la kuma. Taagbayag ni Padre Ismael dito'y San Isidro. Madam! Ni Senyor, harimuar ka day. Wan, apay? At nagamin surat nga inyawat itay ti may sa lalaki. Surat apara ka na ni Senyor. Surat? Awan, madam, atoy. Itadmon to langan intun sumangpot. Ha? Sige, rumuara po. Na, rimuarin ni madam. Urayak langan na sumangpot ni Senyor. Ta itid ko ti surat. Igamak pa'y lang. Amom ka diti makagapo. No apay a pinagbalinda ka abalo diti kotami, Ma'am Rina? Gapo kini Victor. Kayat mo amatay. Tapno agsublikan ka ni Victor. Nagbidot ka. Saan aday tatigapo na? Anya nga rin. Apay adinak palubusan nga agawin. Gapo tano saan nga agtungpal ti amam iti kayat mi? Saan kan nga agsubli kadakwada? Anya? Apay, iti anya ang gapo? Amom ka di, Ma'am Rina. Baknang kayo. Ado ti dagayo. Ngam no apay asinamsam da pay lang dagiti dagdaga. Dagiti padak amarigkrigat. Anya? Ulitan man ti imbagang? Bukatot ti amam. Ado adagdaga ti inaguman na. Saan apod na dayta? Di mo padaksan ti amak. Ta saan apod na dayta? Baknang ni Papa. Kat saan na akasapulan ti agagom? Dayta ti amam. Ngampan ako nam. Apay nga adda kami ita dito'y bantay. Apay nga ado kami nga adda dito'y. Iti anya agapo. Gapo, kadagiti dadakkel mo. Anya? Gapo, kadakwada. Kan amom kadino anya tinapasama kanyak. Nitong ginundawayan nak. Inaramid na ti amin akay kayat na kanyak. Kalpasan na. Kinabkabil nak.
kat idi awanin puot ko. Intinagnak iti bakras. Anya? Nakapuotak idi addaakon iti bakras. Kat gapo iti inaramid dayjay atungan kanya. Inkadang ko ti agibalas. Anya? Saan lang aday ta? Nagbaligi da pa'y idi anang ipan kanyak iti pasdak ni mamam. Pasdak ni mama? Kat ijay. Impupuknak. Nagbaligi iti kayat ng aramidan. Anya? Amom kadiday di apasdak ni mamam. Ado ti babae ijay anak kapupok. Inalilaw da dagiti babae asumurot kadakwada. Ngam kinapudno na. Dagiti babae ti mangparparagsak ka dagiti babak ng alalaki. Amapan ijay. Anya? Manong Lando, napasnak ti panagsarsarita dari na kan manang ami. Ngam, sabali ti Jarda. Kaslang umat nga to ti boses ni manang ami kanirina. Wen, agam saan tamad lang. Tadayo ta kadakwada. Amangan no ipagpaksa ni manang ami ti sakit tinakam na kanirina. Gapo ta inagaw na ni Victor. Ha? Angang, sapay kumat ang maurnos ti amin. Sapay na kumat agkin naawatan da. Kat agpin nakawanda. Jak lapat yan ngagpin nakawanda. Anya? Ay ayatan ni amin ni Victor. Kat kastamat ni Rina. Ay, talaga nga rod adi agkin naawatan. Ngam, dito'y talata manong Lando. Amangan ngamin magpinatay da. Wen, saan ta pumanaw dito'y ayan tamang palpali yung kadakwada. Apay, saan ka amamati iti imbaga? Saanak amamati. Nasayang at atatang o dagiti dadakkel ko. Bayat ti kadak ijay apasdak. Inmay nak inispal ni Mang Ansong. Ti pan nakapangulumi iti dayti akota. Nagbaligi kat ni irwarnak ijay. Kalpasan na. Plinano mi ti pan nakabutak ti pasdak. Anya? Dinadahal mi dayti apasdak. Gaputadon ababa iti dinadaol ti inam. Kaasi daan nakapupok ijay. Ni Rosa, may sama ta biktima. Kinay kayat nanti simurot kada kami diti kuta. Gapo iti napasama ken ko na. Anya? Dagiti babae akakadwami ita ditoy. Amin da. Naggapo da iti pasdak ni mamam. Amin da kat inispal mi. Manipod iti pasdak ni mamam. Ngaw-awagan da iti paraiso. Anya? Saan apod na day ka? Padpadak samtinak. Awanan kay tibain. Adakan ka no saan ka amamati. Dinadaan mi day dya pasdak. Ngambilibak kan ni mamam. Nagpatakder manen iti sabali. Kat ado manen ti babae ita anak kapopok ijay. Anya? Apay, saan mo kadingam mo dayta? Ati inam kat pasurot. Hustay! Di ka nagsawa iti kontrakin ni mama. Kaya't ko lang ang maamam ti amin a kinadakas ni mamam. Kanamam ka di. Namin anon nga impapatay na ni Auntie Ella. Dayta tipod no. Ngam nagasat ni Auntie Ella. Gaputan nalasatan namin dayta. Makitan ti kinadakas ti inam, Ma'am Rina. No nakasango iti tao. Nasaya at ipakpakita na. Ngam inton nakatalikodan, demonyo matigkayang. Saan apod na dayta? Senyor, may bagta at kayo ti paragan ti mansyon. Ito iti surat para kada kayaw.
Surat kunam tungan. Wan, senyor. Inyawat ni may sa lalaki tal daw. Ato'y hawatan niya na. Sige. Panawad ka pa dito, senyor. Inak iti quarters may. Sige lang, tungan. Surat manin. Anya manin tilinaon da ito ya surat. Mabasak ka po tanalawag dito paraangan, babaan ti bumbilya. Senyor Simon Alban. Ada iti ikot mi ti anak mo, ani Rina. Ada iti ikot da ni Rina. Sino na ito ang nagsurat? Ituloy ko basahin. Isublem dagiti dagdagami nga inagumam no kayat mo nga agsubli ti anak yo kada kayo. Anya ti kayo asawa na ito surat. Patayon mi ni Rina no di mo isubli dagiti daga nga inagumam. Anya patayon da ni Rina. Ikanda ka iti talo a Domingo amang isubli iti daga nga inagumam. Amom dagiti tao nga inagumam. Isong amomat no asino ti pangisubliam kadagiti dagdaga nga inagumam. Di ka agaramid iti kontra kada kami. Ta sigurado amatay ni Rina. Senyor Simon. Salbakit eh! No sino ka man ang nagsurat? Saan ka nga atrasan? Simon! Apay nga agpukpukaw ka dito parangan. Sino ti kapugtot mo? Ito'y asurat. Igamda ka nun ni Rina. Katno dyak isubli dagiti dagdaga nga inagumag. Patenda ka nun, Rina. Anya? Sino dagita tao, Simon? Awan tinaikapil dito'y surat anagan. Basta muk ka nun dagiti tao nga inagagumak ti dagada. Kat isunga muk ka nun mati pangisubsubliak. Anya? No kasta, talaga nga rodadakas tinapasamak ka ni Rina, Simon. Kasalutan! Kasaritat ni Hepe. Mangiwayat kami ti adang tap no mapasublita ni Rina. Anya? Anya nga adang ti iwayat da Senyor Simon ken dagiti pulis tap no maalada ni Rina iti ikot da ami. Gagayem. Di uliwan na dinggen ti tuloy ti nobela tayo na paulwan. Maikanem apilin. Nobela ni Virgil Paglay. Direksyon Jun Ributaso. Technical kan musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y ng istasyon. May kanem